Dai ni Kawa masat nhtoi hta e, tsawra ai nu wa ni, ramma shayi sha ni, kanu kawa ni, hpung sha jingbai yawng hte, bai hkup tsun lu ai, yawng a man mu lu pyaw gai, mu hku, gai kabu lam shawng nnan tsun lu hku re, yawng Karai Kasang a shaman de hkam la lu ga. Dai ni anhte Kawa masat laban hta, anhte wa la nkau mi hkum hpa lu ai, ga nkau mi pru timung ya hte, hkungga hku na hkye lajang da ai, lu sha nga ga re ngu dai hkum hpa gaw yawng hkam la na re, anhte a mung du, shana dan hta dai ni ningram ai hku re, dai majaw anhte mung hku hkawm ngu ai hpa mung, ndai hkum hpa hpe yawng hkam la ga nna tsun yu ai. Ya dai ni anhte jawm hkam la na Karai Kasang a mungga gaw, chyeju hkringhtawng jaw ai Kawa ngu nna, ngai ga baw shakap da hku re. Ndai ga jaw mi hpe shawng nna, hkoi lu ai, dai hte anhte, ten num hkying hkying ten gaw dai mi dai wa sa hku re. Dinghpawt Nhpang laika daw ba 48 kaji 13 kaw na hti wa na, Yawsep gaw Yaku a kabai maga de Ehprim, Manashe hpe hkra maga de tawn da ya wu ai. Rai timung, Yaku mahtang shi a lata hpe kashai kau nna, shi a hkra lata hpe asak kaji ai Ehprim a baw ntsa e maga tawn wu ai. Shi a bai lata hpe chyawm gaw, grau kaba ai Manashe a baw ntsa e mara ya wu ai. Dai hpang shi gaw Yawsep hpe shaman ya wu ai. Nye a kaji kawa ni rai nga ai Abraham hte Isak daw jau ai Karai Kasang gaw ndai ma yan hpe shaman ya u ga law. Ngai hpe lam woi nga ai Karai Kasang gaw ndai yan hpe dai ni jang shaman ya nga u ga law. Machyi shoi chyum ai yawng hta na ngai hpe hkye mawai la sai lamu kasa gaw shan hpe shaman ya u ga law. Nye a mying hte mung, nye a kaji Abraham hte nye a wa Isak yan a amying hte mung, ndai ma yan du nna, matut nna hkrung nga u ga law. Shan hta kashu kasha law law mayat maya wa nna, amyu matu law law hkungja hkungga rai wa malu ga law. Kawa mahtang Ehprim a baw ntsa e shi a hkra lata mara tawn ai hte, Yawsep mu nna myit n pyaw wu ai. Kawa a lata hpe Ehprim a baw kaw nna Manashe a baw de htawt mara ya na matu, tawn ya wu ai. Shi gaw kawa hpe, "Pa e, dai hku n rai nga ai, ndai ma mahtang shadang sha lat rai nga ai, na a hkra lata shi a baw ntsa e mara ya u," ngu nna tsun wu ai. Shi a kawa chyawm gaw, "N hkraw ai hte ngai chye nga nngai, ngai sha e, ngai chye nngai, Manashe a amyu matu ni mung galu kaba ai amyu ni tai na mara ai, rai timung, shi a kanau wa mahtang shi hta grau kaba na ra ai rai nna, shi a amyu matu ni a amyu baw law law tai wa na mara ai," ngu nna tsun wu ai. Dai rai nna, shi shan hpe dai shani jang shaman yang nhtawm, Israela amyu masha ni shaman ga tsun ai shaloi, shanhte gaw, "Nan a mying hpe gang nna, gang na ra ai. Shanhte gaw, Karai Kasang gaw Ehprim yan a Manashe hpe zawn shatai nga u ga," ngu nna tsun na mara ai. Ndai lam hku nna, Yaku gaw Manashe a shawng e Ehprim hpe tawn da wu ai. Dai hpang Yaku gaw Yawsep hpe, "Nang mu ai hte maren, ngai gaw si wa na chyu sha rai ni ai, rai timung, Karai Kasang gaw nanhte hte rau nga nga nna, nanhte a kaji kawa ni hte ni nga ai mung de bai woi wa na ra ai. Nye a matu nnan, Amori masha ni kaw na lu la ai dai namhtum kaja ai Shehkem hpe ngai jaw na nngai, dai gaw na nhpu nnau ni a matu n rai, na a matu san san rai nga ai," ngu nna tsun wu ai. Ya dai galu galang hti ai lam gaw, dai ni anhte Israela amyu masha ni a shaman ai ga, shaman ai lata, shaman ai ga si ni hte chyawm hkam la na matu hti ai re. Dai ni anhte masat laban hte mungdan langai hte langai mung hku law, anhte Malaysia mung tat u hkaw hkang ai, rai timung, dai ni anhte, Myen anhte tara lahkawng hku hku wa tsun sai. Ndai Malaysia anhte buga hpung a mabyin poi daw sha hta yawng hkum nna masat laban hpe anhte sakyet sakyat galaw hku re. Rai nme, ni anhte gara ten mi galaw law, anhte kawa ni hpe shagrau ai, chyeju dum ai masat a yaw sha lam gaw maren sha re. I, amyu n bung ai, i, anhte makam masham hpunau hpung ni Father Day nga na galaw shaloi anhte yawng gaw, i, tinang a kawa hpe myit dum ai, chyeju dum ai, shagrau mayu ai myit hte galaw ai. Nkau mi gaw hpung masha hpe ni gaw dana, i, ga shung kawa nhtoi shana gaw, kanu kawa hpe, kawa hpe grau nna, hpung hpa tawn na, malu masha hkyen jang jaw ai, hpung hpa jaw ai, ndai zawn galaw lam rai. shaman chyeju hpe chyawm hkam la na rai nga ai, ngu na tsun yu hku re. Anhte kawa ni hpe myit yu shaloi gaw, kawa ngu ai i ndai, ya su n ga i, kawa ngu ai masat la na matu n loi. I, kawa madang lu na matu i, tsa na anhte myit yang gaw, lungla ngu nga jang gaw, shi hkrai rai wa sai majaw, aten lu jang kawa dai. N re, hkungkau ni kawa n lu ai ni law law nga ni nga. Rai nna, anhte kawa ngu hta, anhte yu shaloi gaw, dinghku a kawa ngu nga ai, hpung a kawa, hpung ting a, nawku hpung a kanu kawa ngu nga ai kawa. Nna anhte amyu sha lam ai hku woi wan ai i, amyu sha ni a matu kawa, dai yang amyu a kawa, ndai hku nga ai, mungdan ting hpe woi wan ai, mungdan a kawa. Ndai hku na anhte gaw kawa ni a bungli masa, kawa ni a i shi a tsap ai shara hta yu hta ni, ndai hku na anhte kawa ni gaw tsap nga hku re. Rai na, anhte kawa mung gaw ningbaw ningla tsang gaw tsap ai, malawng i, dinghku gaw rai timung, kawa ni woi wan ai amyu hta mung, malawng gaw anhte la ni woi wan ai, mungdan nkau mi chyawm gaw nu ni woi wan ai mungdan na, rai timung, malawng gaw anhte la ni woi wan ai majaw, ningbaw ningla leadership shara gaw tsap ai ni re ngu na tsun yu hku re. Grau na gaw lit tsang da hkrum ai i, lit law law hpe gun hpai ang ai, tsang da hkrum ai kawa ni re ngu na tsun yu ai. Ya dai ni anhte kumhpa jaw ai chyeju kaba sai ngu nna kawa ni hpe tsun nga, mahkawn hkawn ai, myit hta shawng mung chyawm hkam la sai i, rai hkrat matu anhte na, madung sumti hku na anhte kumhpa mung anhte chyawm hkam la saga i, anhte kashu kasha ni yawng a alu chyawm bang hpe anhte nkau mi gaw hkam la hku rai sai. Ya gaw dai ni, anhte kumhpa jaw ai chyeju kaba sai mahkawn hte shagrau ai, madung sumti hte shagrau ai ngu ai hta, grau nna kaba ai lam hpe tsun yu ai, dai hkawm gaw re nga yang, kawa hpe dum ai hta, anhte ma ni hku na dum ra gaw, i anhte yawng kanu kawa, kawa lu hkrai ri, dai ni anhte kawa ngai, kawa ngai hku na mung, kawa nga ai, rai timung, nye kawa gaw n nga masai. Rai timung, chyeju dum ai myit hte ndai nga, kawa hpe dum ai hta, kawa a matsun ai ga madat na, kawa a myit mada i, kawa langai hku na tinang masha hte shingran mu da, byin shangun ai, pandung langai ngai hte du na matu dai gaw grau nga na re. Nye wa hpe grai dum ai law, nga nna dum nna sha n ngut ai i? Anhte chyum laika gaw tsun ai, Yaku laika gaw tsun, makam masham hta mung, i, dai makam masham hta magam bungli n lawm yang, chyasi re ngu ndai hpe tsun yu hku re, nambat langai hku na. Anhte kashu kasha dai ni kawa hpe dum ai law nga nna, dai dum ai gaw, anhte tan hte magam bungli n lawm yang, chyasi rai na re ngu na, ndai hpe tsun yu ai. Ma ni gaw da, ndai Hkrumat wa laika kaba 20:12 gaw, na a Karai Kasang Yehowa nang hpe jaw ai ga hta, na a asak galu lit ga, na a nu yan wa hpe hkungga lara di u, hkungga lara di u, ngu ai hta gaw, anhte a tara kanu shi hta lawm ai mungga gaw lawm ai rai sai. Anhte kanu kawa hpe hkungga lara di u, dai ni gaw kawa re gaw, ma ni kanu hpe tsun sai, ya gaw kawa a yawng gaw tsun sai. Kawa hpe ma anhte gaw hkungga lara di ra. Dai ni a nkau mi i ndai asak hkrung lam hta, tinang a kawa gaw, hpaji nau n chye ngu ga, nkau mi gaw atsam nau nga, nkau mi gaw tsa lu, hpa lu, tinang kasha ni hkungga. Rai timung, dai ni mungga hku gaw, tinang hpe shangai ai i, kanu kawa ni hpe hkungga lara di ra ai ngu dai gaw, mungga hku na tara kanu shi hta lawm hku re. Ehpesu laika daw kaba 6, 1 kaw na 3 shaloi mung, hpa baw mu lu na nga yang, anhte galoi mung tsun nga, nga mu nga mai na hte asak galu na gaw, tinang a kanu kawa ni hpe hkungga lara re ngu nna, kasa Pawlu gaw ndai Ehpesu laika hpung masha ni hpe tsun ai shaloi, ndai hku ka da ai. Dai majaw ni anhte kanu kawa hpe dum ai ngu hta, dai dum ai hta anhte gaw hkungga lara di na, kanu kawa a ga hpe madat na i, ndai gaw, anhte a asak galu na lam i, ndai anhte a nga mu nga mai na, ndai rai nga ai, ngu na, mungga hku na ndai hpe shadu shawng ga hpe mu lu ai. Lahkawng hku na hpa baw tsun yu ta yang, madu jan ni, tinang a dinghku kaw na kawa gaw, i, tinang a madu jan ni a i, dinghku nta gaw kawa re nta gaw, dai majaw madu jan ni mung, Ehpesu laika daw kaba 5, 22, 23 kaw mu shaloi, la ni woi awn ai, up hkang ai hta htan ra ai, ngu ai ga sa hpe mu lu ai. Dai majaw dai ni anhte kawa ngu ai shaloi, tinang kawa ngu nga na, rai timung, tinang a nta gaw, tinang a madu la gaw kawa re ai nga nta gaw. Dai majaw tinang a kawa hpe, tinang a madu la hpe, i, tinang a kashu kasha ni ma ni a kawa hpe, hkungga nga hta, ndai lani woi awn ai up hpang ai hta hkan ra ai, ngu ndai mungga, ndai hku sa ai. Dai ni Hkristan dinghku hta, anhte num ni woi awn ai hta hkan ai hta, lani woi awn hta hkan ra ai, ngu ndai gaw, Hkristan dinghku langai a hkan sa ra rai nga ai, ngu na ndai hpe mu lu ai. Dai majaw ni anhte dinghku kata yu shaloi, tinang a kawa nga na, tinang a num kawa nga na, num langai hku na, num ni maga hku na yu shaloi gaw, ndai hku na, anhte mungda ra ai, ngu hpe mung tsun chyu hku re. Dai majaw ni myit tsun mat wa hta ni, tinang a kawa ngu hpe dum ai hta, magam bungli lawm ai, madat mara ga, ndai gaw grau nna kaja nga ai, ngu na, dai ni n-gun jaw mi re. Daw lahkawng hku na gaw, kawa ni a, kawa ni sadi ra, myit ga shawk gaw, hpa bawk ja ni, i, anhte kanu wa, hkungkau jan ni, tsun mat wa lam hta, anhte na, kawa ni sadi ra lam hpe mung, anhte hpe shadum sai. Ya ndai gaw mungga hku na hpa baw mu lu ta nga yang, hkawhkam David i, Dawi a lam hpe yu shaloi, shi mungkan ga e, grai mying hkum hkawn hkawhkam re, rai timung, shi hta shut hpyit ai lam ni rawt wa, num kru lu ai, masha ni mung lu ai, de hpang jahkan atsawm num a num ni naw lu, hkawhkam re gaw kam ai daram hkawn hpe mai la, rai timung, shi hta shut hpyit mat wa lam gaw, 2 Samuela laika daw wa 11, 1 kaw na 10 mat wa sai, Uria madu jan, shi a hpyen du, Uria madu jan, Bathsheba hpe shut hpyit ai lam, manghkang ndai gaw, dinghku hta manu mana, ayai aya mi shangun ai lam rai sai. Ndai zawn, shan lahkawng shut ai majaw, mahta ni a madu jan hpe shut ai majaw, shan lahkawng hta kap mat wa ndai, Bathsheba gaw kap ai ma gaw, shangai de si mat wa. Dai shaloi hkawhkam Dawi gaw manu mana, shi a lusha mung n sha ai, lu bra gaw kaleng nna, dai hku na nga mat wa. Kasha si sha lam rawt yu hpang de, hka shing na rawt na hka shing, nna asan sha na shi a dum kau mu bai galaw, shi hta yawn hkyen ai, Karai Kasang gaw shi hpyi nem ai. I, myihtoi Natan gaw shi hpe jahtum shapram ai, nang gaw shut ai lam, ga shun de tsun na tsun shun ai, ngai galu galang tsun sai. Ndai zawn tsun ai majaw shi myit malai lu ai, myit n pyaw ai. Jahtum gaw shi hte du ai Bathsheba kasha gaw si mat wa ai hte mu lu hku re. Dai hpang she Shawlumon hkawhkam, i, Shawlumon hpe bai lu ai. De hpang shi kasha grai law kaw na manghkang gaw, dinghku kata manghkang grai law ai. Kanau hpe shi kasha n jing nga sha mat wa ai. I, ndai zawn re manghkang ni pru wa ai. Yubak gaw dai hku hkan mat wa ai. Ngut jang e, shi a asak hkrung lam hta hkawhkam rai timung, kasha ni hkan shashut majaw hkawm ra ai. Ndai zawn re shi a lifestyle gaw grai n pyaw gawn hte hkawhkam tai mat wa lam mu lu hku re. Rai nna ni, dai zawn a lai i pru mat wa laika daw kaba 20, 5 kaw na 6 hti shaloi gaw, hpa baw tsun da nga ma, dagam dala hta hpe mu. Ngai hpe n dawng yawt ai ni a amyu lapu hpe gaw, kawa ni a yubak kasha ni hta prat masum, prat mali htu hkra jaw nga nngai. Dai grai hkrit na zawn nga i, anhte kawa ni shut yang, prat masum mali, generation dai lam hkan wa na re, ngu ai ndai yubak mara lam hpe tsun nga. Dai ni anhte kawa ni hpe masat ai shaloi, anhte kawa ni hpe, dai ni anhte dum nga kawa ni, ya matut na kawa rai na anhte kawa nga na, i hpe lai ni, sadi da lam hpe, ndai hku na mungga hku tsun da hku re. Dai majaw ni, anhte sak hkrung lam langai hpa hta myit yu na matu gaw, Karai Kasang a mungga hte Hkristan dinghku majing hku na woi awn ai asak hkrung ai kawa langai hku na tai na ndai gaw, grai ahkyak na lam hpe mu lu hku re. Dai majaw ndai Ehpesu laika daw kaba 5, 25, ma ni hpe tsawra ai kawa, madu jan ni hpe tsawra ai gaw, madu jan ni hkan ra ai ngu hku tsun ai, madu la ni hpe. Ndai gaw, madu jan ni hpe tsawra ra ai, hkungga lara ra na, tsawra manu lahku ra ai, bawng ka na lit, kashu hkra ai bawng na lit nga ai hpe tsun da hku re ni. Dai majaw ni anhte wa la ni hku na gaw, anhte langai hpa ni rai mung kawa re, rai sadi ra lam hpe, dai ni ndai kawa hpe hta, kalang bai matu taw na ga, ngu na ga sawng ni hku re. Nambat masum hku na gaw, shaman chyeju hkinjawng jaw ai kawa ngu nna, hpe ga baw shaka hte n rai, ndai hpe tsun yu ai. Hebre laika daw kaba 11, 21 kaw, ndai myit ngai hti mat wa ai, Chyum laika hpe bai madi shadaw, i bai ma, ndai lahpa galaw da mu. Yaku gaw ndai